We don't know what is going on. It is so obvious that Ooni is using these women for something else. Fans has reacted on this one going on. My people, if una remember quite alright, I make one video yesterday for here, so I let una know about the old princess wey they call Ronke, and I tell una a lot of things. I come let una know say the video, the rumor wey dey fly up and down right now be say we dey hear am say this Princess Ronke so, hey, say Kabiyesi so wan marry her. Not even knowing there are even more to it, my people. Not knowing say there are more to it. They come even talk am say these ones na the reason wey make Olori Naomi comot for palace. Like this woman you are seeing here so is above 50. Yes, so 50 plus na she be. They dey call her Ronke Ademiluyi. She be the daughter of the ex-Ooni of Ile-Ife. Wetin come shock us pass for this one, my people? Hey, hey. When the news pop in the internet, when they let us know say Ifa so, whether na Ifa na him order Ooni say make Ooni marry her, I come tell una say no, this news so I no too believe am because I dey very sure say if e be say the woman, e dey obvious say the woman senior Kabiyesi, but I understand the rules of tradition. It's not all about age, which I explained to you all. I come even tell una small things about her biography and all that, wey I read am for una, let una know the kind person wey she be. I come say, but all the same, if more news pop in, say the news na true, I go let una know wetin dey sup. Hey, not knowing say this woman so and Kabiyesi, they have come a long way. Anyway, guys, you're welcome back to our channel. My country people, oh, I don come again. Today video so na update on the matter wey dey trend for like 2 days now for the internet side, wey I make the video yesterday for here so, wey I let una know say the matter, me no buy am, but una dey free to drop una own for the comment section. But whatever the case may be, if e come happen say the matter get K-leg or the matter so na the real matter wey dey trend so, I go still come here, come let una know wetin dey shele, wetin dey happen. My people, lo and behold, make I shock us all. Today so go be the marriage of Ooni and Princess Ronke. Yes, so, and wetin they tell us right now be say they let us know say Ooni and this woman, they don dey tey tey. Yes, Ooni and Princess Ronke, in short, they dey do some kind business together and they get one daughter together, secret daughter together. I say when I make this video yesterday for here so, some people come out, they come dey tell me say, "Maggie, Maggie, it is true. Ah, òótọ́ ni, ha, Kabiyesi so and this woman, they are together, they are getting married. Like they've come a long way." And people come even dey talk am say, "Maggie, come, let me tell you, there are more children in the palace. This one that Kabiyesi is trying to force Olori Naomi to drop, to bring back Tadenikawo." Olori should not try to at least let Tade grow up to some extent before he can come back to the palace. So people come dey talk that one for comment. I say my ear full yesterday. I say, ah, like seriously, Ooni and Princess Ronke, they don dey together. They dey call her the oldest princess for Ile-Ife. Anyway, according to Gist Lover right now, I go read small link for you and I will see am say the matter no be dem say, dem say. Gist Lover write am say, "Hello, Twe Twe. Aims the gbas in the palace. Ooni of Ife is getting married tomorrow, which is today, tomorrow again, to a certain princess, just like Mariam. She too carry for hand," meaning say she too, she get money, and lo and behold, she's very rich. "All of una be using money to marry our Onirisha just to be referred as queen. She should be in her early 50s and she owns the African fashion show, London. Wahala about to start proper. The annoying thing be say all these ladies na single mother o, hey. Olopa na ko." Everybody come laugh, come say, "Ige wedu Ooni wo wapa." Na wetin Gist Lover talk be that. So back to the main gist, my people. She being a single mother, according to inner source, they let us know say the daughter wey she get, I don't know if she get more, but one of her daughter wey she get, they say na Ooni get am, meaning say Ooni and she, dem don dey first do wolewole for a long time. Like, she has been the side chick of Ooni for a very long time. And the way dem take do am sef, you no go believe am. Because if you go Google, oh my God, dem just be like say dem no dey friend. Ah, the thing hide finish. That is why when I dey make this video yesterday for here so, I let una know say the matter so I no too believe am, because I look their body language. It was not, you know, it was not obvious or pronounced that they were dating. You understand? E no show. And dem let us know say she and Kabiyesi, so dem get some business wey dem do together. Meaning say e don tey wey dem dey invest in two of them. Right now, so people come dey talk am say na now dem know say Kabiyesi so, e dey use the women for something. We no come know if na okpa ashe e dey use them for, or because say dem get money, whether na trade by barter. Like, guys, I don't understand, because this is no longer funny again, my people. It is not funny. Very, you know, any moment from now on, the marriage go dey go on, and people are not happy. People come dey talk am say na God na him save Queen Naomi for her to wash her leg comot for the palace. Ah, she do am well. If not, hey, for by now, she for don dey bite her finger. I dey tell una, when Queen Naomi dey talk am say nothing go carry her go back to the palace again, so people no understand. Shey una don dey see am so? Oldest princess even get one daughter for Kabiyesi. Like, guys, can you imagine? Can you imagine? And right now, so according to the trend, you know, the trending gist wey dey trend for the internet side, dem let us know say Kabiyesi so invite Queen Naomi, say make Queen Naomi come in marriage. Come do wetin na? I no understand o. Make she come clap for them, or make she come pray for them. Because if you remember quite all right, we hear am say dem talk am say na because of say she dey pray too much for the palace, and which is not supposed to be so. Wey be say Kabiyesi don tell am say, "Come o, leave my traditional thing for me. Do your religion and let me practice my tradition. Don't do this, don't do that." But right now, so dem talk am say Kabiyesi come tell am say, "You are invited o." Invited on wetin now? So people talk am say e fit be like say Kabiyesi wan just mock her and all that. I don't understand. To me, I would just advise her not to feel bad, because for her to move on o, if na me o, hey, I go happy o, because wetin I wan dey there dey do? Eh? Make man just dey marry, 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 marry. And we even hear am say, hey, say next week so, my people, I dey bring the gist very soon. Just on your bell. Next week so, if I tell una this one, una go shock, but I no wan break the news for here so. Like, I don't know if this is ordinary. I'm telling you, it's, guys, pardon me, eh? It's disgusting. That's just the right words to use. It's disgusting, because a lot of evidence right now dey come out from Mariam. I go pop in, I go make that video today. Just on your bell. Ha, my people, this one shock no be small. Anyway, guys, as I see this update now, I say, okay, make I let una know for those wey be say dem dey tell me yesterday for here say, "Maggie, na true, na true." Like, guys, you guys are right o. This is absolutely true, and the wedding, the marriage is going on today. And the most shocking thing is that she and Kabiyesi, they already had one daughter together. Can you imagine? Na wa for wire road. Anyway, guys, I would like get una opinion on this matter for the comment section, eh? But before then, I beg, if you never subscribe to my channel, make you help me press that red button wey say subscribe. Make you come help me press the bell so that anytime or any day wey I upload video for here, you go dey here to come check am out. So guys, I go see una again for my next update. From me to you all, I say bye for now. Leave your comments down below and bye bye.